10 lub cev. Txawm yog lub pob ntseg yuav hais li ntawd los nws yeej koom rawv nws lub cev thiab. Es yog li ntawd, peb niaj hnub no xws li uas peb los peb kuj loob txwv txhua tus thiab, tab sis xws li txwj laug Ntses Xwm tias, yuav mus kawm qhov twg los tsis hnov lus li, nyuaj kuv dhau ces ob tsi los yuav hais tsis tau zoo mloog li, mloog tsis tau. Niaj hnub no txwj laug niaj hnub hais, yog puas muab ua li cas, yog puas muab lub niag pob ntseg no dua kiag pov tseg, puas dua? Tsis dua li os yom, tsis dua. Niaj hnub no tej tug niv tes koj ua hauj lwm ho muab ua tsaug txhav nws ces, tej niv tes no dawm kev dhau, muab nws txiav xwb, yeej tsis muaj ib tug kam txiav li. Txawm nws txhav txhav los kav tsawg nws muab nws ntaus. Yog li ntawd koj thiab kuv peb txhua leej txhua tus, Vajtswv pub nyias ua nyias ib teg hauj lwm. Es peb txhua tus txhob xav ntau yam, peb tsoom tshiab no peb nyias kav tsij ua nyias kav tiag nyias lub sij hawm no mus. Peb ho nyeem txuas ntxiv nyob rau ntawm nqe 17 no tias, yog lub cev muaj qhov muag xwb tsis muaj pob ntseg yuav ua li cas hnov tau lus? Yog lub cev muaj pob ntseg tsis muaj qhov ntswg yuav ua li cas hnov ntxhiab? Es yog li cas hnub no qhov twg tsw ntxwj peb yuav muab niag pob ntseg no coj mus cuab li no rau saib pob ntseg puas hais li cas rau yus? Tsis muaj pob ntseg los cuab ntawd. Niaj hnub no es tej nyuag nas tuag los yog dab tsi tuag mas twb tsw npaum twg no tsis kav koj mus mas koj tseem muab qhov ntswg coj mus xam hnia no rau ub rau no, yog kev los yog nrad. Koj tseem hnia li ntawd tas tsis tag li ntawd. Lawv cov uas keej keej lawv cov neeg zov nqaij tseem muab tais coj mus tshuam li no thiab nram teeb qaug rau sab twg, mus hnia rau sab uas nram teeb tuaj tuaj nram teeb tsis mus ntawd, ces lawv tseem taug li ntawd. Hauv yus lub tsev tej qhov tsis tsw lwj na yom, tej qhov yus ua hauj lwm nws zoo li ntawd. Peb yeej tsis muab lub niag pob ntseg no coj mus taug ntxhiab li, yeej yog qhov tsis taug ntxhiab. Tsuas qhov muag hais li ntawd tab sis mas yeej muab lub qhov muag mus xam, muab lub qhov ntswg coj mus taug ntxhiab. Es yog li ntawd, yog taug pom no peb yuav ua li cas? Taug pom ces peb yuav txib txhais tes mus muab pov tseg. Yog thaum yuav mus ne, thaum yuav mus yuav xuas tes mus los peb xuas ko taw, peb xuas ko taw mus xwb, peb xuas ko taw mus thiaj mus tau. Thaum ko taw mus txog lawm yuav siv txhais tes. Thaum yuav hnia qhov tsw, thaum yog siv lub qhov ntswg hnia qhov tsw. Ho thaum yuav pom kev, peb yuav siv lub qhov muag. Ho yuav hnov nrov yog siv lub pob ntseg. Es niaj hnub no yog zoo li cas? Ob, cov kwv tij kam mob siab mob ntsws tag. Ua li txwj laug Nom Yeej hais, kuv yeej xav kom Suab Nkauj ib puas yam tsav khob kis taj txhua tsav txhua yam no los kuj txhua yam yeej yog yus tag nrho tib si, tiam sis yus ib tug ua tsis tau. Koj ua li ntawd ces koj mob koj yuam heev dhau ces cia li mob siab mob ntsws, mob plawv li lawm, ua tsis tau. Es yog peb txhua leej txhua tus, Vajtswv thiaj faib ib leej ib qho, ib tug txawj ua tsev, ib tug txawj txua rooj txua tog, ib tug txawj tsheb tsev, ib tug txawj qhia Vajtswv txoj lus, ib tug txawj hu nkauj, ib tug txawj ntaus kis taj. Vajtswv thiaj faib txhua txhua li ntawd. Tsis yog tias ib ab yawg txwj laug xwb ntawd xwb ces txawm yuav ua tau ib pawg ntseeg, yeej yog nej sawv daws, nej koom tes, koj saib pab pawg ntseeg twg, Muaj cov tub ntxhais hluas, muaj cov niam txiv txiv tsev khov kho coob. Ub, pab ntawd mas zoo nkaus muaj qab hau kawg. Ua li txwj laug Nyob Tsa hais, thaum 2014, 15 na yom, 15, 16, ub, kuj muaj ntau pab ntau pawg uas lawv kuj quaj rau peb. Tiam sis mas ntshe nej tsis kam thiab, ib ntsis peb ho yuav rov qab mus quaj rau lawv thiab os. Ib ntsis peb yuav rov qab mus quaj rau lawv. Thaum ntej lawv quaj rau peb tab sis zaum no lawv hais peb ho yuav rov quaj rau lawv. Dhau qhov lawv puas quaj no zoo li cas lawm, nej mus pom lawv pab pawg thiab kev qhia Vajtswv txoj lus zoo li cas? Xws li peb tsis koom tes koom taw li Vajtswv txoj lus qhia qhov no, nws zoo li cas? Luag nyob rau lwm qhov, lawv mob siab, lawv ua tiag tiag, lawv ua tau os. Kuv nco xyoo 2015, 2015 yog lub sij hawm ntxiv yog peb dob nplej tsis sub, ces niam Txooj Suav ces tsob pem xwb. Es kuv mus muab Vajtswv txoj lus los kuv, hu nkauj los kuv, tag nrho tib si. Ces nta neeb hawj nyob Huab Xais na, ces kom yawg tuaj nkauj los yawg tsis kam, kom tuaj Vajtswv txoj lus los yawg tsis kam, nkauj los tsis tau, Vajtswv txoj lus los tsis tau. Yog thaum ntawd lawv tseem poob qe os, ua li txwj laug Nyob Tsa hais lawv tseem quaj quaj rau peb no ces kuv thiaj tias, lawv twb mauj rau ob pawg ntseeg los ua ib lais kas no, nej tseem tsis kam thiab ces yuav ua cas? Yog no ces Vaj Lug Kub los kuv, nkauj los koj ua tus pas kaj thiab uas hais ua ntej ib tso, nkauj ces koj mam cev nais rau kuv hais los mas. Ok, yog koj tuaj yeem li koj no los kuv kuj koom nrog nej thiab. Peb peb es lawv cov tsis mus thiab ces kuv tib cawm xwb. Lawv cov ob peb tug yog cov uas mus ua nqaij ua mov noj xwb yom, ces kuv tib cawm xwb. Hu nkauj los kuv, muab Vajtswv txoj lus los kuv, kuv kuv xwb. Ces npaj ntawd ces ua li ntawd tag, npaj ntawd ces thiab lawv quaj quaj rau peb zaug thaum peb mus koob tsheej ntawd tag yom, thaum ntawd Nom Yeej tseem nyob thiab ces zoo peb muaj plhus thiab os. Zoo peb muaj plhus thiab ces peb kuj ua rau lawv quaj quaj tiam sis los caj Nom Yeej khiav lawm. Ua ntsis no thaum mas los xiam ces sawv daws cia li tu saud, zoo tej nplej cia khuav zuj zus, ces ua rau lawv muaj zog heev tuaj. Rau peb ces zoo li lub zog uas zoo li cov me tsiaj uas ntxaug ntxaug. Tab sis ces zoo cas Vajtswv pub peb cov tseem nyob no, Vajtswv yuav pub rau txhua tus kom ua tau muaj peev xwm tuaj. Es yog li ntawd, nej tseeb txhua tus yuav zoo siab rau qhov Vajtswv txoj lus no. Nyob rau nqe 18 no thiaj tias, Vajtswv yeej tsis tsim lub tsev zoo li ntawd. Vajtswv tsim lub tsev muaj tes muaj taw, muaj siab muaj ntsws, nyias nyob nyias chaw raws li Vajtswv tsim, Vajtswv pom zoo. Nqe 19, yog muaj tib yam xwb yeej hu tsis tau hais tias lub tsev. Yog li ntawd nej txhua leej txhua tus, nej txhua leej txhua tus yuav npaj siab tias, yog li ntawd lub xyoo no yog lub xyoo yuav xaus, lub xyoo yuav xaus, lub xyoo tshiab yuav tuaj. Nej sawv daws yuav npaj siab lawm. Ces kuv kuj ua nej sawv daws tsaug rau qhov los caj li dhau qhov ntawd los lawm ces Vajtswv kuj pub rau nej cov niam tsev, rau cov ntxhais hluas, ces nej kuj sawv tau los pab kuv los lawm ntau qhov li. Kuv kuj ua Vajtswv tsaug kuj qhuas nej rau qhov. Ces los caj dhau li ntawd los mus ces li 2017, 18, 19 no ces muaj kev ploj kev tuag, muaj dab tsi rau qhov deb. Ces yog peb sawv daws mus tau ib nyuag me nyuam tsheb lawm ces kuj ua Vajtswv tsaug nej sawv daws, nej npaj tau nkauj tshwj xeeb mus, neeg coob coob qhov tuaj, ces mus tsis tshua muaj sij hawm ntau, ces lawv kuj cav sij hawm tsawg tsawg, ces ua nej tsaug, nej mus sawv loo cev hu loo hu loo, Ces kuv tau ntxuav taw nce tsag, kuv tau ntxuav taw nce tsag, ces kuj zoo kawg nkaus. Kuv xav tias laus zuj zus zoo li ob xyoos no thiab hawb hawb pob thiab ces yog nej cov niam tsev cov ntxhais hluas, tub hluas nej tsis pab ces kuv ces xyov luag tej laus tias ua me es daj qhov tshwm, me daj qhov tshwm, tej laus hais yuam kev li ntawd yom, me daj qhov tshwm. Mas xws li no quaj yog quaj li cas? Quaj me, ces yuav sim zoj sim zam xwb lauj kwv tij lauj, los thiab haj yam xiam thaj heev thiab lauj. Ces yuav hu tsis laiv, tiam sis kuj ua tsis tsaug rau qhov tias muaj nej tub puav cov txiv tsev, cov niam tsev cov tub ntxhais hluas nej kuj muaj peev xwm los pab, ces kuj ua rau ob peb xyoos kuv hawb pob no, kuv kuj tsis tau nkaus, kuv kuj hu tsis tau nkaus thiab tsis tag li ntawd no los ua li xwb peb tus hais, ua xwb peb tus hais, yog hais mas cov tsis tub muaj quaj tu siab nrho mas yog mas hais tas ciaj tshe xwb kuv tseem hais sawv daws. Txog rau ntu kuv hais kuv tseem hais lawv tias, o, cov kwv tij, txog rau luag mas zoo yus hais zoo yus luag, tiam sis yog los txog kiag rau yus tus mas laj zeb nplua kiag rau yus daiv mas